Prezidente Repúblika konstrui uma dignu ida ba labarik oan-kiak na'in-tolu ne'ebé aman abandona iha Leber Bobonaro. Labarik feto na'in-tolu ne'e hela iha suku Leber, postu administrativu Bobonaro, munisípiu Bobonaro, ne'ebé moris vulneravel tebes, tanba inan mate ona no aman abandona hela sira. Haree situasaun ne'e, Prezidénsia Repúblika foti inisiativa hodi harii uma dignu ida ba labarik na'in-tolu ne'e hodi bele hela. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, labarik na'in-tolu ne'e presiza hetan apoiu duni, tanba hela mesak iha uma la iha kondisaun ne'ebé di'ak, no aman ne'ebé halo sira koñese mundu ne'e mós la responsabiliza ona ba sira-nia moris. Iha ne'ebá mós bá vizita oan-kiak na'in-tolu ne'ebé tinan ida liubá tiha ona, lori mai Dili, tanba rona ne'e sira-nia situasaun susar loos, pai soe tiha sira halai, mãe mate, maun boot mate tanba mota lori. I depois, alin feto boot liu maka tinan 10 de'it. Ki'ik liu 11 meses, fulan 11. Wainhira lakon mãe. Entaun tinan hira nia laran, tinan haat nune'e, sira-nia mana boot, maibé tinan 10 de'it maka tau matan ba sira. Entaun lori mai Dili, mai Palásiu, halo check-up, i depois Prezidénsia komesa hahú tulun, lori sira de'it komunidade tomak. Ha'u mai iha ne'ebá, dala ida, depois agora dala ida tan, horisehik, bá iha ne'ebá. Halo tiha ona uma ida ba labarik na'in-tolu ne'e, uma ida hanesan baibain kualidade. Halo mós kioske ba sira para bele hanesan sai autosufisiente. Xefe suku Leber hato'o agradesimentu ba Prezidente Repúblika tanba ho laran luak fó apoiu ba nia komunidade, liuliu ba oan-kiak na'in-tolu ne'e. Iha biban ida-ne'e mós ha'u hato'o ha'u-nia agradese wa'in ba aman laran luak, Exelénsia Prezidente Doutór José Ramos Horta, ne'ebé ho nia apoiu tomak, ohin uluk nia hela iha kondisaun uma ne'ebé aat no grave, agora ho ajudasaun ne'ebé iha hosi Exelénsia Prezidente, hela mós iha uma ne'ebé dignu, mai materiál kompletu, kios iha, televizaun lori, armáriu lori, spring bed, iha uma laran buat hotu-hotu kompletu. Dala ida tan, ha'u hato'o ha'u-nia agradese wa'in ba aman laran luak, Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ne'ebé ajuda atan oan na'in-tolu ne'ebé moris terus la hanesan ho ema seluk. Ho ida-ne'e, dala ida tan, ha'u fó agradese wa'in, depois be fó mós agradese wa'in ba ekipa tomak. Uma dignu ho medida 7 vezes 8 ne'e konstrui ho orsamentu Gabinete Sosiedade Sivíl Prezidénsia Repúblika nian ho montante dolar amerikanu 14.000. Uma dignu ne'e kompleta ho kuartu rua, sala vizita ida, sala han, koziña ida, hariis-fatin ida, fatin kioske, no kompleta ho fasilidade sira. Aleinde entrega uma dignu ba labarik na'in-tolu, Xefe Estadu mós oferese nesesidade bázika hanesan foos, mina sona, roupa, sapatu no seluk tan ba família kbiit natoon sira iha suku refere. Ekipa kobertura, GMN.